Цымыдисаг проект Лекториум кусы ахуырадон центр Вершина-йы бындурыл. Республикӕйы ӕппӕт скъолаты ахуырдзаутӕн дзы аразынц лекцитӕ. Архайынц наукӕйы, сфӕлдыстады ӕмӕ спорты къабӕзты дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты. Ацы хатт та мадзалы архайджытӕ фембӕлдысты Уӕрӕсейы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, театр «Алан»-ы солист Плиты Нодаримӕ. Зындгонд кафӕг ӕмӕ хореограф радзырдта йе сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй. Уӕвгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ пайда сты фӕсивӕдӕн, сты сын сӕ фӕндтӕ ӕххӕст кӕныны дӕнцӕгтӕ. Гьер нӕм иу симд и ирон адӕммӕ. Симд у ирон адӕмӕн сӕ цӕсгом, се гъдау сӕ нӕм. Симды, симды куы кафай, иу ли ам фыст, чи у? Мӕ сыстадысты, мӕ симдӕн афтӕ ӕмдзӕгъд кодтой. Ай чи у, кӕй кафт у, чи йӕ кафы, кӕм, кӕм и, Кавказ кӕм сты уыцы адӕм? Мӕ лӕг сырӕзти.